Forest Department along illegal appointment alam ke kacherapdun amen keklem. Bangso aputhak CEM Doctor Tuliram Ronghang kopi apotsi non anta ingsai haihedetlo. KATSSA hamphang asong atum pen kedamtang arni abatai batai Forest Department along illegal appointment alam ke aputhak CEM alam chak kipi ateng dharna ingni nepin pen pherangke amei along pen aron rui illegal appointment kipi alamthe Council along pale dambomlo. Bonta Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum pen ardi kipipe lapen tin meme kacherap chingvoidun kung ajok kijut un-edet alam ke ahok akangsai kevanvedet ajok cheteran bom asonsi klangbomlo. Sita Karbi Anglong Autonomous Council pen ke thangnat akangsai pini arni anta bangso alam ke kangsaidun thekthedet asonsi mandetlo. Sita isi kamanghu dam meme alam abang ke kedamtang arni sangti kanghu along kacherapdun banghini forest atum aphan abang ke irui angbongsi action enphit asonsi thekponlonglo. Tangte non sakori amen pen lakh lakh atangka dukdet arat avi kachongsipdun kethedung illegal appointment abang pharo isi atum apharman kopi apotsi Team Karbi Anglong keja CEM Doctor Tuliram Ronghang mate Forest EM Tuliram Ronghang ingsai haihedet anparta alangli CEM Doctor Tuliram Ronghang pherangke angno lamchak kipi do. Jongsi komatne officer illegal appointment along kacherapdun do pulote neliphan complaint letter nangpinon, neli action envekji pu. Sita non abang ke laso alamchak lake rat aphan isi kapamanghu aphan chot asonsi nangmandetlo. Bangso illegal appointment aputhak ko-an ahok ma, ahok hema pura pherangke abitung atum kapatini dam ahut tangka kipidunvek abangphu aphan karjudam ahut kachethan ateng ke neli forest guard amen pen lakh pho tangka Inut Teron asangho arideng pilongveklo pusi chethanpon. Alangli pen kaningjepon alamthe le arjupon-ik sinang. Lahelo appointment alo pu kachikrong alo lo. No, nangli office pidamlo ma solo? La office pidamlo lapen office ta nangka-receive dun la inghan lo. Te office atum pilo nang pu ke, nang join pulo ma? Office atum nangpudun abang ne alangli Teron sangho si chingki amat neli pen abang la-an chingki kedet. Teron sangho pen chingkilo. Do a-post dolo pote alangli nang adjust po pusi nangthanlo pini arni anta. Samri. Hala pa abang pi, pi abang ne? Labang joining report pusi kachikrong-iklo, labang ke appointment lo pusi kachikrong-iklo. Appointment letter. Mane neli KATSSA along ujo kachipidunlo la suli le, jirding thurong apotsi neli alanglitum along, appointment la illegal appointment sambidunlo he. Parke alanglitum nangklem pidun. Laso illegal appointment komatsi nangpilo nangliphan? Lapen neliphan nangpi ke Teron sangho si nangpi. Komat Teron, amen pu ma? Amen abang Mohon Teron. Komat ha? Mohon Teron. Mohon Teron. Oh, kopilo alangli keklem forest amonit ma? Alangli abang forest si kali bonsita neliphan nangklempi alang nangklempilo. Alang klempi pen nangpilo he. Mane pini arni ta kam suli ni. Nangli alangliphan ko-anlo tangka kipi ke, arideng? Pilong abang ke neli ke, neli behok ke pensi pilonglo ko lake lakh pho. Lakh pho di? Amusi pilo ma mate? Amusi pilo. Komantu arni si pilo? Pi arni abang la-an ining ke ave sitame 2021. 2021. Nangli halaso lakh pho kipi pen kopi koso asakuri aphansi nangli, amen pensi kipilo? Alanglitum nangpu ateng pulote forest guard nangpalong pipo pu alam le halasi neli abang ta. La longji bon pu alam pensi matha pensi, don rap serung serek pensi kipidun. Chala mentu aningkan lo nangli tangka kipi ke ante? Labang 2021. Nangli Neli abang ke ahokpet abang la KATSSA aphan kachiningrilo mane ahokpet nangkesong thak pu alam. Nangli tangka kipi ahut halaso Mohon Teron anvet ma mate kaprek ajupo dolo? Labang ke alangliphan kipilonglo ahut abang ke inutvet. Kalang abang. La nangli tangka kipi ahut hala Mohon Teron abang kopilo nangkipudun thu ke ante? Alang nangpudun abang ke la he mane kam abang nangpasuli pipo ajar bidi pen dak alang nangkechak dun pulo. Dan non pini arni anta suli ledetlo. Nanglitum la tangka pipe ingkon la Mohon Teron aphan nangli koson kachingki ke hala kopilo nangchechak ke ante la tangka pipe ingkon nangtum la so kam klem kecheng ahut ke kopi koson nangchechak lalo abang? Kachingki kecheng mane lapu le he mane ala sakuri nanghang pipo pu alam le he. Sakuri nanghang pipo pulote nelitum ason kavedet atum ke ining arong alam helo lasi tangka chirilo lapen pijap pidunlo amat pini arni suli ledet lasonsi. La lakh pho tangka ke nangli methang jongjong a nane pen keram lapuson pensi kipi ma, ma nangli jongjong pensi? Ahokpet ke kalanglo, neli ta keram ta dolo, ke la neli ongdung nangpidunlo, neli itum ta nangpidunlo, lapu cherap tito pensi neli ta lakh pho bagi bap kenglo. Nangli laso lo chot longlok pen Mohon Teron aphan nangli chethanlo ba? Neli alo ke longloklo sitame thangta kam suli ledetlo pu he. Thanlo mane chethanbomlo he. Pilo na? Thanbom pen ta alangli abang ke a-post avelang pusi alangli pubom. Amat ke a-post avelang pu nangkipubom pini arni an ke ningkan isi ta susedet lasonsi dangdetlo. Amat ke neli abang ta ining chethe avi thu thoi lo ko jalo. Te non nangli ke la Mohon Teron abang ke tangka si nangji ma, mate la appointment si nang?